peace to our country, we shall lay waste to theirs. Ale Lox! Lecimy z kolejnym odcinkiem z Call of Duty po trochę długiej przerwie, ale wracamy z tym. Bardzo ładnie. Tak. Tak właśnie. Gorączka. Tak. Jak ciepło. Ja jestem ASW i tym razem ja okupuję czyjś dom. Bo on jest remont. Polox! Dobra, nie ma co. Nie ma co. Jaki? Kolejna... Kolejna bohaterska obrona. Ciągle kiedy ja coś nagrywam jest bohaterska obrona czegoś. Będę bohatersko obraniał z wieży tej... Co? Nic. Nic. Czuję, że jesteś głupkowaty. Czuję to. Dobra, no już. Jak oni tam byli? Nice job, mate! Thanks, mate! Dobra. I spokój. A teraz to już formalność. Golem! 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 Ręka. Golem! Golem! Golem, golem, golem! Golem! Uber Street. Żadna kula się nie marnuje. O! Nie lubię tego. Nie, czemu? Ja lubię. Not much movement on the road. They might be moving to our west. Mnie tam przeciwnika nie trzeba widzieć, bez tego też sobie radzę. They're targeting our position with mortars. It's time to fall back. Right, so get to the minigun and cover the western flank. Cofaj się! Get to the minigun, sharp! Get to the minigun now! Dobra. 3 on the move. 3 here. 2's in the far eastern building. We've got the eastern road locked down. Dobra. Minigun. Minigun is out there! Reload. No, tam było. Nie, dobrze, że nie tam, nie. I napierdzielał! Firing burst. Uważaj, bo przegrzejesz i będzie dupa. Gaz też mówił, żeby strzelać krótkimi seriami. Dobrze. Jeszcze... Mógłby się jeszcze. Chopper za coming! Ale długo sobie polatali. Po im wyszedł desant, nie? Kurna, po byku. Pierwsza klasa. Shotgun on the minigun now! Dobra. Oh, God's burning! God! Shop, use the detonators! Oh, where are the fucking detonators? I don't know, it's just out there. Oh, no. Hello, guys. How you doing out there? Hello. Detonators, where are the fucking detonators? Oh, who's the detonator? 1, 2, 3, go! A co oni są prymitywni? Teraz, no! 1, 2, 3, go! Hello, lads, what you doing out there? Dobra. And the last one is especially for those guys down there. Polonia Bytomska, największą drużyną ze Śląska. Ja bym się tutaj bardziej Rockets flying over your head. If you wanna survive, get out of bed, you're in the army Dobra, now. graj! Graj! Chciałem za... Ej, tu jeszcze został jeden JNA! No. Co to jest? What the fuck pytajcie. is that thing? Pytajcie! A, przepraszam, Deonaida, my dear Deonaida.
Teraz! Bloody hell! Mac's in trouble. So, get to the barn at the north Mag end of the dostał. village and Niedobrze. use the javelin in the barn. Javelin the barn! Top of the hill. Barton. Now, Let's go, let's go, let's go. Ej, panowie. Panowie, no, panowie, ale panowie. No, dystrybusiana, nie? the javelin's in the barn. Move, move. Gaz, nie drzyj się, kurwa. Ja nie jestem głuchy, do interkoma się drzesz. Znaczy do tego, tamtego. Pociąg osadowy na torze drogim. Co? Po sądzie Serb. Co? Proszę. Kupię. Nie rzucim! Kurwa. Ej, trafiłem. So, the javelin's in the barn. Move, move. Yes! Jeb teraz. Nie! One zawsze spadną idealnie za stodołem. Javelin is down there. Gaz namierza cię. Oj, chyba ktoś wlazł w Claymore. Jakże on słodko śpiewa. Jezus Christ! On by nawet z rakietą poleciał. By ci ten kapelutek zerwało ze głowy. That was close! No dobra. O. A co wy tam? Co? Ty się nie gap na telewizor, kurwa, masz w domu własny! Dobra! No to zaraz wyza pierdolę przez okno. Nie, bo to brawia. Szkoda. Panowie, panowie. Nie za daleko to. Targets confirmed. Stand by for airstrike. Nie, no ten to ma Balls of Steel. Miał. And now they want us to go all the way back down. Dobra! Now. So, No! Co? Co take point go? Dobra. Presja O czasu! bloody fucking. Gościu. Spękał. Ciu. Leć, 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 leć. Bravo 6, be advised. We're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to LZ Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy 2-7. Everyone, head for the landing zone. No! Krowa! Zastrzeliłem krowę. Peta się będzie do wpierdy. No way, mate. Not this time. Dobra. Bravo 6, be advised. We're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to LZ Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy 2-7. Everyone, head for the landing zone. Dobra. Dobra. It's our last chance. Nie! To, że wyjebali jak Filip z Konopi. No, ladi. No ale. Ło, ło. Bravo 6, be advised. We're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to LZ Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy 2-7. Everyone, head for the landing zone. A pierdol. Bravo 6, be advised. We're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to Dobra, mam 3 minuty, ja lecę jak... Copy 2-7. Everyone, No nie! No nie! Nie od tyłu! Nie z boku, nie z... No ale pierdolę, lecę. Oficjalnie mnie tu nie ma. Nieoficjalnie Też. też.
Panowie, ja tu tylko ten... Sprzątam. Tylko po mleko. No wypierniczać! Kurwa, mać! Oła! Czech się naczaską. Ja pierdylą. O! To ja, no, Co ty robisz? Zostaw tę kamerę. Wyjdź. Brawo, z Javelina. No. Bravo 6, be advised we are almost there, but we're low on fuel. Less than 3 minutes before we have to leave without you, over. Lodi hell. We're gonna get left behind! Stresujemy. To the landing zone! Bravo 6, this is Falcon 1, standing by to provide close air support, over. Roger, stand by for airstrike. Gdzie jest airstrike? Yeah. Target confirmed, stand by for airstrike. We got 2 minutes, over. Twardziel. Zgadza. Jaja z żelbetu. Okay, we're out of here. Faceplate, this is Griffin 2-7. Tak, na pożegnanie. And we're coming home. Ui, Roger, stand by for airstrike. ui. No to żegnamy się, żartowałem. Kupa śmiechu. Nie. Well, we got that bastard. Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate. Sorry, mate. Man's a ghost. Człowiek bez ręki. Człowiek, który nie może grać raczej w FPS-y. I'm listening. Daddy's boy. Zakhaev's son, Daddy's commander of boy. the ultra-nationalist forces in the field. Taki ładny dresik jak Cheers, lads. The loyalist Kamarov has got a location on the kid. And the little punk will know how to find Zakhaev. Little punk know how to fight. Ain't it a bitch? Dobrze, więc... Grzechy ojca, dzień 5. Grzechy ojca, podpaski matki. No bad, Cameron. This will do nicely. 6, we're in position. Lecimy. Piłeś, nie jedź. Clear to engage the guard station. Out. Nie piłeś na pisie. Nie jedziesz. Pojedź. On that dumpster and prepare to take out the guard. Co mam wchodzić na dumpa? A gdzie jest gaz? Kurwa. Przepraszam, już nie będę. Wózki. Szteszko. Tesco, dla ciebie. drogi Dla synu. rodzyny. Dla rodzyna. So, take them out now. Which one? Nie na ciebie. I na ciebie. Dobra. Bania dla ciebie. Bania cygana. Dobra. To jest dobre dla gimnazjalistów romskiego pochodzenia.
Hello lads, I just preaching and run. Co za debile. Area is clear. O! O, shit! Ktoś poszedł po całości. Just keep it busy until we locate Zakhaev's. Captain Price melduje, że do kibla Nie wchodzimy. nie wchodzimy. To wszystko gaz. Nie, na pewno nie tutaj. Man, you look like a clown in that outfit. Good thing you're up here, cause you look nothing like a Russian. Co, że wyglądam jak clown i nie wyglądam w ogóle jak ruski? Ty też nie. Bravo 6, this is Vulture 1-6. We're tracking an enemy convoy headed your way. I count 6 vehicles in convoy. Nobody fires a shot until I give the order. Dobra, prawie, spokojnie. Gaz, dobrze ci, wyglądasz jak ultranacjonalistyczny rosyjski bandyta. Oby tak dalej. O, Sergeant McDonald. Visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now. Copy that. All teams stand by. Przeciwnik, nie! Target is in the jeep in front of the A to ten jebaniec. We need to take him Ciekawe, czy alive. trafię go w czubek głowy. Stand by. Stand by. Smoke 'em. Dobra, słaby ten czołg. nie wiem, w których strzelać, to strzelam na wszystkich. We've got company, sir. Enemy Jego reinforcements. komponent. Przedofił latanie. Wandal. What? A kto za to zapłaci? Rząd radziecki. Związek Radziecki. Wojny masz stres. Jak Niko Wojny masz Bellic. buty. Co to za ruski? Ej, Czasem nie gaz? ej. To jest przeciwnik. O, nie gaz. Handle the enemy reinforcements and catch up. Tu się dziwne rzeczy dzieją. Bravo team, this is Vulture 1-6. I'm One man there. Bravo 1, this is Vulture 1, Team 6, 7, 8, 5, 1, 2, 3, 4, 0, P. Nie. Come on. Ladę. Здравствуйте! The target is moving north. He's headed Aby towards ci the outskirts przy... of the city. Be advised, Co myślisz, co? Co myślisz, że do kolegów uciekniesz tak do kolegów? To już ci mówię nie. One shot, 2 kills. Double kill. Oh fuck. Trochę ma tych kolegów. Tam, bo to kolega szybko ich traci. Ustawicznie rzekłbym. Będę jechać to fucking rulaj, ale... Check your fire, check your fire. We gotta take this guy alive. Multiple hostiles on the other side of that iron fence. Nie. Nożownik z Bytomia. Hostiles on the second floor to your right. Yeah, you got him. Hello boys. I got movement on the rooftops. Grix, jesteś pod kolor auta. No, no panowie, No bez przesady. gaz jest... O, Dzięki.
Chciałem, żeby to wyszło bardziej tak filmowo. One guy behind the overturned dumpster. Enemy by the dumpster, copy. Aaaa! Było dziwne. Way. Alley on your left side. Gaz? Gdzie jesteś, Gaz? Gaz, przydałby się, Gaz? Gaz? Mój! A twój to... Chuj. Two tangos. Watch for the green call around the corner. Yeah, all clear. Ej, You're gonna lose him. No, nareszcie. Hostiles moving across O, towards the five-story building. Dawaj się! Vulture 1-6, we are taking heavy fire from a fortified position on the 5th floor. Wójcie, łaj! Free. Stand by. Ne. Okay, all targets neutralized. Szkoda worków. Bravo team, do you have a visual on the target over? Affirmative. Target spotted entering 5-story building. Target is on the move in the Jesteście northeast pewni, że go nie corner of the trafiłem? second floor. Mike. Window. Door. Toilet. Rondle lecą. Nie. Lew czysto. Hello. Hello. Target Rosyjska gościnność. above. There's a staircase in the north corner. Fail play. Griggs! A to Griggs to. Jucha poszła. Griggs, ty masz zaburzenia. Gaz. Nie masz. Target on your left or one floor above. There's a staircase in the north corner. Walk down the staircase. Target has moved deeper into the building. Hold on, I got these guys. Nie ma głupich. Jednak są głupi. Ten. Co tam się dzieje? Okay, all targets neutralized. You're good to go. If you say so, then it must be fucking truth. Był piękny telewizor. Rubin. Yeah, positive ID. Target is on the roof. He's all yours. Drop the bloody gun! Now drop it! E, You put one in his leg, sir. No, Czemu you can't Gaz risk it. krzyczy Hold your skoro... fire. So, take his weapon and restrain him. Panie, nie rób pan. Got nowhere to run! Drop it now! Nie spiesz się. Nie. Nie, zostawcie go. No! Nie! Debilu! My byśmy Ale masz ci fajne dali- adidasy. Jak Walduś. Zajebiste. Ej, zajebiste! To są Waldusia. Got some issues. Best play, this is Bravo 6. Zakaev's son's dead. Price, widzę w twych oczach narkotyki. A ja widzę w jego twarzy Son was wąs. our only lead, sir. Forget it. Gaz? Nie. He won't let this go unanswered. Gaz! Coś było! Cierslac? Myśmy mu dali nowe imię, nazwisko. Prostituted us to the Stasiek west. Kowalski. Stanisław Kowalski, prawdziwie polskie nazwisko. Economists.
Our honor. Our blood has been spilled on our soil. My To nie blood przez nas. on their Umywam ręce, ja tylko podbiegłem. Właśnie, myśmy tylko biegli. Jesteś sam. All US and British forces will leave Russia immediately, or suffer the consequences. It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Góry autaj. Green light to Halo. Charlie team go. AC-130. Second drop approaching. Bravo team stay tight. Go. Regroup on me. O, to Jasne, że nie. będzie. W następnym odcinku jeszcze... 2 albo 1. 2 albo 1 odcinki. I później... Jeden odcinek. Koniec Call of Duty, a potem coś specjalnego dla tych, którzy oglądali ten filmik i którzy dotrwali do końca. Mała przedpremierowa, ten taki przedsmak informacji, która coś objawi. Tak. Otóż szykuje się coś specjalnego w temacie Call of Duty. W temacie Call of Duty nowszego niż to. Tak. Będzie to coś specjalnego i ciekawego. I będzie to jeszcze w okresie wakacyjnym. Tak. Tak więc stay tuned, lads!